Egati yabamenyi korwa chinsemo chenyamira abago segeta iganga yaye musika Fred Matiang'i igwanya ka bakomera na litkolia lero asibagenda takwene gusanya ko bakonekia igoro imirubiru ya nyaraka bage kwene kigwa nabo igokoboria bonsi konyaraka bagwesokia elikorotota etare yo musika Fred Okengo Matiang'i abo nigo barawa mono mwakiri Julius Anyoka na nigo ababeire bagotabuna abagusini wabwente gwesokia sobonge elikorokia muna bale magega yo musika Fred Matiang'i Tumera nagega lero una coordinators wo coordinate esabari ya mambia na acha kwani abagusi bonse pese abeta na acha atale kuru kijauri agende keroka keumbu kisi kemera nyamira ekerenyo ikonge generally gusiese mugusi abeta na acha batara bakwani aba kirembia mono na ende ndo yenete na nanchirane umuito witu tukumubuli cha president yitu. Nteto kureli bageli gotebea bagusibami ntona karibu sana. Nimetokaribisha our next and sixth president Dr. Fred Matiang'i. Ngobata imoche mwens in large numbers so the Toro Keba Kenya Bamintona we are ready and we are giving them a candidate what the Chinguru or what to be a president because you know what he has done previously. And ngobata ina for sure to work to do away with them in housing levy to change our country we must vote for Dr. Fred Matiang'i. Mimi kiongozi wa vijana huko Kericho County, Rift Valley. Very good. Na tunaomba pia party leader Fred Matiang'i atutembelee huko Kericho, manake sisi majensi ama youth tuko nyuma yake. This time round tuko na yeye. Na tutaomba hata mimi nitawania kiti hapo mbele nitatumia bati yake ya upa. Na hapo ni penye tuko sahihi. Hatutaendelea tukinyanyashwa tukiona wale mapwenyenye wanatukula sana. Tuko Matiang'i na tuko Matiang'i. Matiang'i asafishe nchi. Yongo teria bagusibonsi. Amangina semore mwenspi. Ekero Matiang'i etire igo mongena na intubu na twabogoreti umwana itokoreke goetire. Yongo basaba semore mwensi maambiara segetu kirikwe agoterena asarange onyenki jauri toko mapema onyenkeroka toko chinza after kijauri toka Kemera toka Nyamire town toke Kerenyo umwana itochire tonyariko musegeta na intu erinde